Dipoambe' torro dipoindo', ondongpi lako mintu' rapu tallang anak ampona inde to dipakaboro' la sangana Puang tu male mendolo bamba. La kukua la messimanna lako tingo mala'bi'ta sola nasang, tuing tu rampo maindun inde te tongkonan kamadossenan. La kukua la messimanna lako tingo mala'bi'ta sola nasang, mintu' rapu tallang, mintu' anak ampo sia mintu' keluarga. Kukua karampoangki sola nasang, rampo situlak misa'na misa' lan kapassambayangan. Loi denno upa' na inde palumpunan batang rabuk inde to dipakaboro' la sangana Puang. La rampo marampa' susi tutu tangnga'na mintu' sola nasang. La kikua lako mintu' keluarga salama'. Loi denno upa' anna kita te tuona siapa lan te lino, la tontong sikambaro mammi' sipetamma balele, ke te denni attu tasitammu sibayo lindo lako lalan misa' anna misa'. Belanna kamengkoranna inde ambe' dipakaboro' la sangana Puang, taurungan rampo misa' anna misa' sipa'dokkoan, situlak situ'tun lan kapassambayangan. Tennamo to tu kita sangtorayan, ta'ra taparallu la siundang, ke denni te mediona mammarang mata, ullambi'ki' misa' anna misa'. Inang pada rampoki' sipa'dokkoan, belanna tenmo to tu kada nene', kada silambi' pura natampeangki' to dolota. Salama' lako mintu' keluarga, loi denno upa' na mintu' keluarga, tu marassan tingoi inde kamapa'diran Puang tu la tontong urrondongki'. Pira-pira tu kasanga dipokada ina' karampoangki duka, kebetulan iatu mama'na sisola duka na rampo sola ma'dokko. Tantu iate mejjalon rampo pa'petandang kalena, sule kita lako kalemi sola nasang. Yo, namui umba kikua metamba-tamba tu calon, inang jong pada jongmo kamu penammi kumua ia la kiti coblos dako to. Yo, pokok pada male bangari pa'petandang kalena, tantu sule nasang lalu penammi misa' anna misa'. Tantu mintu' dua duka tu calon tayan nakua kenna aku la ma'dokko. Tapi ko melo, sabuda-budanna tu keluargata terpilih samelo-melona. Yo, jadi bai susimo to, ya, kukua lako kita sola nasang. Salian jomai kamatean, la kukua kurre sumanga' tu kasitammu-tammuanta sola nasang lan te allo totemo. Iato kutolong inde to domaina kutiroi, oh, tangiamo Toraja Utara te, wah, tapi luar biasa. Apa tu kukua luar biasa? Belanna iatu ada' sia aluk sia budayanta Toraya. Luar biasa tu kamu keluarga sangtorayan. Lain dena telu la jona lu umba-umba ni padang. Yang kitolong sistemai satu kebanggaan luar biasa. Te budayanta, ada'ta, ta lestarikan. Belanna apa? Sebuah suku bangsa di dunia manapun dia dikenal karena adat istiadatnya dan budayanya. Inai kita sangtorayan, iari ta ditandai jolu padangna tau, ta ditandai jolu randang langi', belanna ada'ta ri sia budayanta. Jadi tanggung jawabta sola nasang la umlestarikanni te ada'ta sia budayanta tu pura napondok nene' to dolota ina anna ina. Loi denno upa' na ia te ada' pura napondok nene' to dolota ina anna ina, manassa kumua la tontong la tapakala'bi', la tapakaraya lan mintu' allo tengka ke'de'ta. Kurre sumanga' salian jomai kamatean. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puang umpassakkeki'. Tabe' kupasule. Terima kasih. Terima kasih.